Lero pa 28 born Kalindo, I think akufuna ng'alule wina wake amene mumuonere momwemo. Anyway, don't forget to subscribe, Lero like, pa share, comment in the comment 28 section. October 2024 ndikufuna ine ngati president wa anthu osauka oyamba muno Malawi ndiyambe ndi chenjezo kupita kwa munthu wina amene last week atapezeredwa kuti ndi iyeyo amene ali behind a fake Facebook account akupitirirabe kumalankhula kumacheza ndi anthu pa Facebook ngati ineyo. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti achimwene kunja kungade motani kumacha utabisala motani utapanga zolakwika motani umazapezereredwa siku lina. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti achimwene mukapitiriza kumapangabe zimene mukupangazi siku lina kuzacha ndipo ndizakupezani. Ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti pa zimene zonse mukupanga inenso ndine munthu ndimafika potopa. Ndikukuziwani bwinobwino kumene mukuchokera, pakwanu ndikuziwapo kuzomba kwa Namasalima. Chimene chiti chikuchitikire siku lina usazandifunse. Ndafuna ndikukupasa warning yomaliza kunena kuti wayambanonso pano kumatenga nambala yanga ukacheza ndi anthu aja ndi akakufunsa kuti kodi tingalankhulane pa foni kapena pa WhatsApp, ndiyeno ukumatenga nambala yanga ndikuwapasa anthu aja. Amalawi ndalandira mafoni ochuluka weekend imeneyi kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti apasidwa nambala yanga kuzera pa Facebook, ndipo amakambirana enawo ati amakambirana nawo za ngozi ya ndege mmene inagwera kuti iyeyo Boni Kalindoyo wa pa Facebook uyo ali ndi umboni wonse mmene Chilima anafera. Komanso wina anandiyimbira kunena kuti ati amakambirana naye Boni Kalindoyo zokuongozana ndalama. Komanso anandiyimbirapo munthu wina kunena kuti iyeyo Boni Kalindoyo ali ndi ma connections akunifi. Ndafuna ndingopereka warning kwa inu Amalawi kunena kuti ine ndilibe Facebook account. Ngakhale munthu akukupasani nambala yanga sopano kusiya nambala yake imene inaululidwa last week, munthu amene yoyo ndi wa fake, ndi chigoba. Koma lilipo siku lina limene ndizamupeze, komanso lilipo siku limene likubwera limene choyipacho chizamupeze, ndipo usazandifunse chimene chizakuchitikirecho. Usazabwere pa khomo panga chifukwa ndizakhala kuti pamene popo ndaoloka red line, ndadusa red line, ndipo palibenso kubwerera. Chenjezo langa lachiwiri likupita kwa wamkulu woyang'anira zisankho muno Malawi, komanso wamkulu wa National Registration Bureau. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu akuluakulu awiri kunena kuti ngati zisankho za 2025 zizakhale zisankho zosakhala bwino, zisankho zoonongeka, ndiye kuti mwaononga ndi inuyo. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi will put their anger on you. Amalawi azakwiyananu kwambiri if you are not making your house in order. Anzanu wena mbuyo muwapangisapo zisankho koma sanapangisepo zisankho za manyaka, zisankho zimene zili ndi chikhalidwe chovunda ngati mmene mukupangira inuyo. Ineyonso ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti akhoti analamula wiki yatha lachisanu kunena kuti aliyense sopano akalembese. Ndipo ndikupempheni Amalawi kunena kuti aliyense akalembese, makamaka amene inu mulibe chanzika mupite mukalembese malo omweyo pamene pali wa Mexico. Koma zomvesa chisoni kunena kuti anthu onse amene apita kukalembesa khoti litalamula weekend akumayankhidwa kunena kuti zimenezo ndi zakukhoti, ife sizikutikhuza. Ife tikudikira mabwana athu. Ife zimenezozo sizikutikhuza, sitinalandire ripoti lina lilionse. Musatinyase nazo ife machini athu sanatiuze kuti tizilemba anthu chanzika.
iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni komanso kuderera khoti litalamula kunena kuti anthu azikalembesa malo omwewo chanzika malo omwewonso azikalowa mukaundula wa chisankho chimene chikubwera. Akuluakulu awiri wakumeki komanso waku NRB auza anthu awo malo molembesera monse kunena kuti azikana zimenezi. Imeneyi ndi contempt of court. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti for the first time ine ngati nzika ya ziko linoyo ndikalandiranso mafoni ena wiki inoyo kuti mukukana imene ili wiki yomaliza, ineyonso ndipita ku khoti ngati nzika, ndipita ku khoti ndikasume for contempt. Ndipo maumboni alipo mwachisanzo kwamposa uko ku Machinga kumene koko anthu akukanidwa kuti alembese cha nzika kunena kuti mukudikira mabwana anu. Zimene zefesizi kuti khuza zimenezo zaku khoti. Kumulanje malo osiyanasiyana, kumangochi malo osiyanasiyana, kumachinga liwonde chimozimozi, kubalaka malo ambirimbiri anthu akukanidwa kuti alembese cha nzika chifukwa chonena kuti ati akudikira mabwana awo. Kumpoto chimozimozi pena ndipaja palupaso pamene pabedwa zipangizo zonse za meki komanso za NRB zabedwa, apolisi alipompo. Ichichi ndi chinthu chomvetsa chisoni. Andipena kumafunsa kuti kodi zisankho za 2025 ziliko kapena kulibe. Chifukwa tungati zisankho zikulibe kunali bwino kungonena the way you are handling these affairs ndizodabwisa kwambiri for the first time in Malawi kunena kuti kodi zisankho zimenezi zikuyenda bwanji, zili ndi a lot of irregularities, a lot of gray areas. Ndiye kumafunsa nkumandi kodi zisankhozi ziliko kapena kulibe. The way mmene mukupangira leaves a lot to be desired. So musanyase a Malawi, musatinyase kuti lizivutika muziko lawo mphawi ndi kale, ziko limene lili ndi mavuto ndi kale, ndiye muzitivutisanso. Inuyo ngati musakudziwa mwina mudziwe kunena kuti Malawi sakukufunani, ndiye musazikakamizire pa Malawipo chifukwa Malawi sakukufunani. Pangani zothekera kuti mupangise chisankho cha free and fair. If you are not doing it, Malawians will come for you. Izizi tikuchite niwoni, ndipo sitikukunyengerera niso iyayi. Ineyo ngati ineyo, ine ndiye sinima opa iyayi. Kayati muli ndi anthu ena ake amene mwatumiza ku MCP kokupha anthu, ndiye ndimadabwa kuti kodi anthu samandipeza ine bwanji. Ndi uchisiri weniweni inu achipani cha MCP kuti lero muzikabweresa tera muno Malawi. Nthawi imeneyo idapita kale kuti muzikabweresa munotera munomo muli democracy. Izi zachitika kwa Msundo Zulo ndi nsewu wochokera ku Kasungu kuyika ma road block. At this hour, in this era, kumakayika ma road block kumachinga anthu. Ma road block amayenera aziyikidwa ndi apolisi kapena ame, koma lero ino akuluakulu wa MCP mukulola anyamata anu mutapasa ma 2000 kumayika ma road block kumamenya anthu. Kodi funso ndilonena kuti kodi aliyense anati ayambe wa chigawo chakumpoto kuyika road block, achigawo chakumwera kuyika ma road block, achigawo chaku Eastern Region kuyika ma road block? Kodi inu wa MCP mukapanga kampeni kumwera, mukapanga kampeni ku Eastern Region, mukapanga kampeni kumpoto? Ndi uchisiri weniweni kumaona anthu ovala masuti yawo omachedwa kuti ati madokota chakuti amadigiri yawo koma miti yawo mulibemo kanthu kena kalikonse. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a MCP kuti analipo anzanu wamphamvu zochuluka zoopsya koma anatha onse anamwalira. Ena onso tikunena panopa ndi osauka kwambiri. So pano musakhale blinded ndi ndalama zokuba kuti muzigwirisa ntchito achinyamata molakwika. Izi zachitika kwa Msundo ezi ndizomvetsa chisoni muziko la democracy. Sinnayembekezere kuti lero mmene siku lilili kapena nyengo ilili muziko munomo wina yake amanga auzi achinyamata kuti kayikeni ma road block mwachinge awa a DPP akamapita ku nsonkhano muziye amenya. Ndipo I don't know.
I don't know kuti kodi sikuchitika chindi chani. Ndikupempheni inu a opposition muziyenda okonzeka kwina kuli konse chifukwa awawa sakufuna za ulemu. Ndipo iwo watu asamaone ngati muziko munomu omenya ndi iwo okhawo kapena kuti anyamatawo ndiye omenya alikotu anthu omenya amangokupasani ulemu koma aliyense anati aziyamba kumenya. Iyi ndi imene imatchedwa kuti civil war. Mukamva kuti maiko ena kunayambika nkhondo imayambika because of this system, chikhalidwe chopusa kwambiri cha anthu aku MCP. Nditu minister kuyamba kuyenda kuchokera kusalima kunchisi kunchinji ndikumauza anthu kuti osalola kuti kunoko a opposition azizapangako misonkhano, kumauza ngakhale ma TA mazibusa minister, a full minister. That is completely nonsense. And ine sinayembekezere kuti you are such type of a man kuti mungamakapange zimene zozo mmene iwe ulili minister iweyo ukuziziwa pali iwepo ukuziziwa iweyo. Unali ndani iweyo kale lijalo kwa vumbwe uko unali ndani? Lero limene waba ibandalama ndiye ukufuna uzibweresa tera. Ndipo achakwera mukupusisidwa kwambiri ngati kuli president amene akupusisidwa kwambiri ndi ma ministers ndiye ndi chakwera amene akumamunamiza kumanena kuti zonse zili bwino bwana ndipo 2025 tikuwina. Akukunamizani kwambiri muzatutumuka pasi panupo pajedwa ndi chiswe siku lina muzakhuvukiramo. Mukazakhuvukiramo ndi pamene muzaziwe kuti mapusisidwa. Ndi uchisiru ndikusakhwima nzeru muziko la democracy ndikumakapanga khalidwe limene lachitika kwa Nsundwe. Ndikuthokozeni iniyo a DPP, you are so brave. Munakaa khudumulapo, munakaa umbuza zimenezo ndiye zofunikirazo. Waumbuza ulokuwapha kumene chifukwa akanakhala anzawo akananena kuti akuchita incite violence. There is no way mu constitution ya dziko lino mmene ikuyendera wina ake ndikumaka auza anthu kuna kuti tene mukachite Mount Roadblock ndikumaka ikapo saulu za Japan. What type of madness is that? Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tieni tonse mama wa uno tizikonzekera chifukwa jama chedwa akweni Patricia Kaliati akupita lero kukoti. Wina apange manyazi leroli amene ali wa UTM, amene ali wa opposition ukuyenera uzuke lero kupita kukapereka support kukoti chifukwa zikoza kuoneka ngati zimene zijani za Patricia Kaliati. Koma ndikuuze nikunena kuti that is our war, that is your war. They are coming for you. They want to kill this democracy. Chonje ndikupempheni a Malawi tieni tonse kukoti masana ono pamene Patricia Kaliati akumutengera kukoti. Enough is enough. Right.